Hai ripengrang, changsaate rimchaksoaia angni Welcome TV, Welcome Mix TV channel-ona. Indake ripengrang na·songko nike mol·molna skenga. Maikai an·ching YouTube-niko biming change ka·na nangamo. Iako da·o niangna. Indake ripengrang na·songko mol·molna skenga, saoba gital mande ong·genchim ong·ode ia angni channel-ko subscribe ka·sina gita anga mol·molpaenga aro like ka·e donangpasina gita na·songko anga mol·molatenga. Jedakode video gital gital upload ka·ako nisoe man·a gitamo. An·ching beba janajok joljol an·chingni video-ko niangnokmo. Indakemingna ripengrang da·ode maiko dakna nangana. Ia Gmail-ko open ka·na nanggnok. Ia nibo. Open ka·o ia maidake nikenga. Ia ki·tikchi ia nang·ni logo-ko niken. Iako mai dakna nangana. An·ching iako open ka·na nangnokmo. Anga da·o open ka·atenga. Ia, dakemna iano bako dakna nanga. Ia, mo. Iako an·chingde open ka·na nanggene. Ia anga open ka·atengjok. Ia anga verify ka·jok. Dakemna bano bano ka·na nanggen. Sorry. Iano ka·na nanggene. Ia personal info bo, ino. Ino ka·na nanggen. Da·o anga ka·atengamo. Dakemna ino na·a bako bako ka·na sika. Ia ino ka·na man·gen. Ia nang·ni biming, ia nang·ni date of birth-nikoba change ka·na nanggen. Nang·ko male ma, female ma, iako change ka·na man·gen. Aro ia chia nikenga, iako change ka·na gita man·gen. Mo. Change ka·na gita man·gen aro ino nang·ni phone number gimikkon change ka·na gita nanggen. Change ka·na nanggen nang·ni phone number. Ia angade bang·a mo. Angade account ge·gittam donga. Ia chikode nisokatenajok mo. Nikimna ian video-de da·alsan, iasan ripengrang, na·song namnika ong·ode like aro subscribe ka·e donangna gualpanabe. Ia ong·sa nang·ko mol·molatenga, pilakkon mitela.